tātou tāpo i atu i le atua. O mona avatu ia te ia inu, na whape atu le o ia. O te autu fia foi mau kamela, se ia lātou wheinu ai ia maali lie. O le tatalo mo le nganga pa ia, tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua tolu tasi pa ia e, le tamā le alo ma le nganga pa ia. Ko whasifo atu lo atu nuu le nei tai au fou, ma tau te avatu le vi inga o le whamanu ma le whane tanga. Ma tau te sula i nai lo alofa wa tele na walea mo i mātou. Pa ngā lea lea li ie, e la ngona lo mātou whātou wā. Ano mātou le aunga i luma o lausi la whanga pa ia. O mātou mwai sa ili atu ai e alai lo nganga pa ia. A whio maia e tautolua ina la mātou tāpua inga nei. Ia mātou whaiale nei tāpua inga i le awa ma le mi ngāwe ta tauai. Ma ia i ua tuai mea uma i le wha silisili ina o lo lavavi inga e whaavavau. Mātou te tālo ma wala au. E alai le suafa ma malo Jesu ke risolo mātou ali i whaola. Amen. La tātou vi atu i le atua. I le pese e tolu se lau ma le tolu. Tolu se lau ma le tolu. Pese e tātou te vivi i atuai. O le whaitauina o le tusipaia, tusi filifilia mo le nei aso, tusai ma le whasinonga le tusi whaitauaso, a le whakasa. O mai le tusi a kenese, o nana mtau pe lua sifuru ma le wha. A tō whaitau whelafo ai mai le whaiupu e sifuru ma le lima. Ia whapau mai le whaiupu e lua sifuru ma le fitu. Kenese, o nana mtau pe lua sifuru ma le wha. Tātou whaitau whelafo ai mai le whaiupu e se fulu ma le lima. Whangata mai le whaiupu e lua se fulu ma le fitu. Whawhonga maia, whawhionga paia ro tātou atua. Whauta foi, e lei atu lana upu, a ua saure peka, o le awhine o Petueli, e tamatane lea me leka, le awa na kori, o le uso apera amo, sailo na ua lana kate.
Ona mo e atu leo le au auna e whawhetaiai ia te ia, ua whape atu. So winu ae sina vai ai lau kate. Ua umo na watu ia te ia inu o na whape atu leo ia. O te utu fia foi ma au kamela, se ia lātou wheinu ai ia mālilie. O le tangata foi, ua ofo o ia te ia. Ua whaarolongo i le fia i loa, po ua whaamanuia i le alii lana malanga pe le ai. Whape atu foi o ia. Se e tau mai ia te au, pe se a whawhine oe o ai. Pe ai ea se mea i le whale o louta māma tau te api ai. Whape mai foi o ia te ia, o ia i mātou au o saito, pa me ai e tele a manu, a toa ma le mea e api ai. E tau whaatasi le whai upo e luas fulma le fitu. Ia whamanuia mai le atua, i le whaitauina o ana awhionga paia. Whamara malama atile ro nā nganga winga loloto ana awhionga o tātou whaitau iai. Paia tū mau ia te ia ro na lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amene. O le launga le suafa mamalo le atua le tamā, le alo, ma le nganga paia. Amene. Maua le matua o le launga, ia mai le tusi sa whaitauina. Ke nese o le nam tau po e luas fulma le wha, o whangaina le whai upo e se fulma le iwa, ma se vaenga o le whai upo e luas fulu lima, e whai ma matua o le launga. Whawa whonga o te toe whaitauina. Wa umona watu ia te ia inu, o na whaapea atu leo o ia. O te autu fia foi mau kamela, se ia lātou wheinu ai ia mālilie. O ia i mātou au o saito, pa me ai e tele a manu, a toa ma le mea e api ai. O le manatu au tū o le launga le neitai au, tu sai o le whaasinonga, tu si whaitawaso, le whakasā. E au ngā ka mela, mo le manu malo ina o se mana mea. E au ngā ka mela, mo le manu malo ina o se mana mea. Camels are useful for winning a bride. O le sa ili ngā vā le au auna a peramo, mo isa ako le atali i ona matai. O le ute leo le whaitaunga o le neitai au. Ai mai ua langona e to ino a peramo o saulo na matua. O na whaatono leo lana au auna, alu e sue mai se a vā ma lo watali i o isa ako. Ai mana tua o lea na nofo i kanana. E le manao a peramo se tene kanana. O whaatono ai lana au auna, alu i o i lo nu, me Sopotamia. Sa ili mai se a vā ma lo watali i o isa ako. A tona mawhaia na whaingo fie i le vaai whaare mawhauwhau i le ngā ruenga o atu nei le awauna.
Awao Abrahamo e tele no na tamau ainga. Tamau ainga inao na pole ngata I tupe aurom ario. Ai whapea foi la fumanu e maua le tangata. A fuala ia Abrahamo marona tamau ainga. Ai longa e whainga tāre ngā ruenga au ona. O ana le, alua mar tamau ainga whaatau mai eise tamai ta. Ai pei tai, pei ona tātou maua le vaenga le tusi sa whaitawina le nei tai au. E leo le wala lea na manatu ai le au auna e sa ili ai se a vā i sa ako. Ia le whaatawina I tupe por tamau ainga. Ianga o mei e vai e mata. Aia. Se isa ili le loto le tamaitai pe whape I. Se isa ili se tamaitai e lewa ai mua mai le tamau ainga. Ona fia sau lea. Ai se isa ili se isi awala. Se I fuatia ai lo na loto. Pe alofa pe le ai. Fai mai le tana. Ia walu le malanga le ona. Wo atu le nuu leo Abrahamo. Le mauta mai tai. O la whape whea nei ona sa ili le tamai tai e whetaui. Ma le atali I o lona matai. Ia whai mai o ta talo I le atua. O ta talo I le atua e whesoso ani mai. Whai mai upo lan talo. O le teine o te whape atu iai. Si e tu ifo lau kate so winu. Ona whaapea mai lea, I nā inu ia. O te whainu foi au kāmela. O le teine lea o e tō fia mō lau au auno I sa ako. Ua whaatu langa mo mua le au auna. Ana ai ainga, o criteria. E sa ili ai se tō lua mō I sa ako. E lua vaenga, pe ona maua. Mō mua. Se teine na te tuina mai se vai e inu ai oia. Manatu o whaingo fia tele lea I ainga. Wao leanga nu tali malo foi lea I nao na po. So se ise talo sanga mai mo se vai ave iai. Ai mai se lava I lau ele lau toafa whapei o Mesopotamia. Ta tele I tangata malanga e fia feini. O le vaenga lona lua. Ia whapea mai foi le teine. O te whainu foi au kāmela. O le vaenga le manatu le launga e whai asi whainga tā. Maa le tofa te whonga moni lea. That's the real test. E sa ili ai se a wā I sa ako. Ai se a. A maa o le whainu o kāmela. E le I whamaite le au auna. A o se mea ia tupu ae I le loto o le teine. Paulawa le tau sanga le au auna. A mai se vai se uinuai. A o se teine la o lo sa ilia. O se teine va ai le tangata. Ai va ai o na autafa. Va ai lo na siu manga. Va ai foi ana kāmela. Manatu ai o le ala leo le whai mai o lo manatu au tu o le nei aso. E ao ngā kāmela. Mo le manu malo ino se mana mea. Awa o leo wa whao ngā leo au na Abrahamo ana kāmela. E sa ili e se tamaitai loto lofa. E whai mamana mea I sa ako. E le ale tala o tātou maua. E lei umale le ta talo le au na e fortua I mai le tamaitai o Rebeka. Asu mai lana kate. Ia watu I le au na talo sanga ia mo se vai. Tō mai le vai e inuai. Ai to e whaapea mai Rebeka. O te outu fia foi au kāmela. Se ia la tau wheinu ai ia mālilie. Oka. Ua pasi le test. Ua pasi le suenga. Na ta talo atu mo le maile e tasia o lea ua whai mai e alu I maile e lua. Ai sea e tāua ai le whainu o kāmela. Ie le ini kāmela I Samoa. Ao se suenga le nei mano le kāmela. E whao ngā tele I whi malanga inga I lungo toafa. Ua e mawhai le kāmela o na malanga I leo atu le lua vai aso. E au noa ma se inu o se vai. Ai ahoi na inu.
Fai mai e o atu le tolu se fulu ka lone o le suavai. 30 gallons of water. E inu ai le kamela. A whali leo I lita o tātou māsani ai. E tu sale ma le se lau se fulu wha lita. Ai whea lolo fo I la peana wha peana le tasi le kamela le au auna. Ie pe lua fo I. E ato e whai tau ilunga atu le whasolonga mainga le tala. E se fulu kamela. Ale au auna na sau mai. Se fulu kamela ia to tuli mai au tafo le vai eli. Lea le a whahinu umma ele nei teine. E leo tā ua te lele. E leo tā ua te leo le katea. Re peka na aluatu mai ai masalo e mawai a te le po se fulu ka lone. E maua ele na kate. Rona winga e wha tolu na alu e asu. Ona whatu a malie leo le kamela e tasi. A whaila e se fulu kamela. E wha tolu se fulu. Ona fo ia ele nei teine e asu mai le vai. Se I feinu ai kamela le au auna. Ai le ngata fo ila le wha feinu. Whai mai le vaenga o le whai upo e lufu lima lenta to vitawina. O whai atu Rebeka. O iai maa tau au o saito ma me ai e tele a manu. A toa ma le me e api ai. Ioi. Se teine ina a loto a lofa. A lofa I tangata malanga. Toe a lofa I kamela. E le ngata ina wha feinu. A o le foia manatu ina ia whawhanga le lei. Ma ia wa ai se no whanga e api. Ma malo lo le lei ai I lato. Sa mo ae ma lau whaafonga tā pua I le nei tai au. E mo mia le atua ni tangata alo lofa moni. E le ngata mo isi tangata. Ai whapea foi mea le sio manga. O ka mela o lo I le tala. O le sio manga le nā le tangata. O le au na lea, a aper amo na watu. O le sio manga lea na wa aia e Rebeka. O le whailonga foi le nā o le tātou sio manga. O lo tau soifua, o tātou whiolai. O whape I le tau singa o lo sio manga. O whape inu ma whawhanga le leila u kamela. Le isi lea ma tā aupu o lo vevesi ai le lalolangi nei o na po. Wa tele le whaaleanga ina o le sio manga e le tangata. O manao mia ni ngā roenga la vea I mo le sio manga. O lo tātou soifua ma o whiolai. Ai le nā le pau leo le sio manga o lo whaatitau iai. Le ma tā aupu o le nei tai au. E au fi ai le sio manga o tātou ainga. Sio manga o tātou nu, o le maa loma le atunu. Maa tua ma whanau. Ma tai ma au ainga. Tai o le maa loma tangata nu. O a mai le sio manga. O ola ma soifu ai le tangata ia. E ma natu foi. Wa whetau le nei au mo le nei aso. Wa whapitoa mo tina umo sa moa ma le lalolangi atoa. Na filifilia Rebeka ilona alofa. Elena ona alofa I tangata na sa ili vai e inuai. Ai whapea foi le wa aia Rebeka I le sio manga o le au auna. O la ta oto mai ai kamela. E lei manatu Rebeka I le tele o le ngā luenga e mo mi e whai. Whawheinu ai kamela nei. E lei manatu lona tinga ina o le ai e whawheinu ai kamela. E lei manatu lona whaele lea. Whawheinu kamela le tangata ese. Aina, mua lona alofa. Tina ai, o tau o le alofa. O tau e whamaite le alofa I to tonu o ainga. O nu, ka le sia ma le atunu. E mo moli atu le whawhetai tele ia te o tau tina ai o Samoa. Ia whai mavi inga o le atua. La o tau tua. Au se lao foi. E avatu ai se wha manatu. Au se lui tau. Ia aua nei ngalo o tau o Rebeka. Tau te whainu ma whawhanga. E wha mai a te au tau le loto I whale. Ma le sio manga o ainga.
wa aia pea i le taulanga le tūnewa o pō. Ngai whanau la iti o lo whewai e whātaua la tō loa. Tangi ua I lava le whatu. Whio iai Rebeka. Fia maua mai Rebeka se I whainu mawhawhanga. Fia maua mai se I whamalolo. Va ai au nafa ne I vale tū lima. Va ai au tiote ne I le whatinoina. O le kāmena lea. Na manu malo ina ai oe whaima mana mea. O le afia mai o le atua I le lalolangi e ala ia Iesu Keriso. Ai a sila fia lo tāng sala. Ma lo tanga lala ma lo tā mate la ina. Na ia sila fia lo tātou moa mia se malolonga. Ia na ia osi ai le taulanga. Na osi lo na lava soi fua ato toa. Ma mama le lepona. O lona toto na whamalingi ina o le waina. Whamalie ina ai o tātou ngā lala. O lona tino na tui ma mama ina. O le areto e whama ona ina ai lo tā matela ina. Na ia sau nia foi lo tā nofuanga tā te mapu ai le malolonga e whawawau. Pea tātou tualia o ia le salamo. Ma le whātua tua whamaana. Tu mau le tua le viinga o le whamanu ma le whanetanga. Nei e o le whawawau lava. Amen. Nā tātou toi vi le tua le pese se lau tolu sifuru malfitu. Se lau tolu sifuru malfitu le pese.
tātou wha maulalo i le atua le talo. Tātou ifo matatalo i le atua. Le atua mamanae, ma le sili ese. O le atua e pa ia ma wha maoni foi au wholafolanga. O le atua o le alofa ma le alofa muti vale umalava la o fio. O lo alofa lava lea o e to e whaangua ai lo atu nuu le neita e au. Mai whainga malo longa o le pō na pō. Wa mawai atu le nawa yaso le whenga iai au tangata ma whe au ma ngā luenga. O ti ute ma whaiva ese o e tofi iai le soifua ma le olo o tangata. Whawhetai le atua. Na wā olo alofa lea sa e teitai. Olo alofa sa e muli. Olo alofa foi sa e loto iai mea uma sa whenga iai ma lau whanau. Wa mafua ai o na mātou taunuu le manuia a mātou lava singa uma. E nei foi ua amatalia le nei vai aso, a tū mau mai pēa lo wanga lelei. Vi ia e lau a fio o na au mea alofa e tele, wa e whāta mau a ingai na ai o mātou tangata. A o tā leni foi ma ngā waa ua e fōa i e tausi ai o mātou ainga, ma tautu ai si o mātou atunuu ai alau e kālesia. Whamanui na pēa lo suafa, ono o lo alofa ia Samoa. Lo whama lo mai pēa au o le langi matangi ma wha e ono lepeti ai si o mātou atunu, ai whawhetai. Ono o lo alofa tausi mai, o lo se lili ai pēa le fō launga au tangata. Whawhetai mo lau tusi pa ia, o le sulu o mātou vae ma le malama lamai o mātou wala. Wha tonu fo lau ma whasino ala i la mātou whainga malanga i le ola nei. Whawhetai a pēa le ngā luenga mana lo nganga pa ia. E tū musu ma wha tonu la mātou sāwalinga. E nei a aua nei mātou mamau ese mai le moa le ala. E sili la mātou whawhetai. O le tongi ola na whaia Iesu ke riso lo walo. E ala i lona soifua ato o toa no ofo ina ato mai. Mo le whamangalo ino anga sala le lalolangi. Ia tū mau atu pēa le whamanuma le whanetanga. Wai a whapale ina pēa lo suafa i le vi inga e whavavau. Panga le tele o lo walofa. O le tele na ua o lo wanga le lei. Wai alofa ina i mātou le alofa e sili ma ato o toa. Ua le tutusa lea ma le mātou tali atu i la ua fio. Mātou si i pēr tā i la ua fio e ala i a mātou a mio. O upu mātou te lafo. Ma whāti nonga mātou te whai. Ua mātou wati ae i lava se olo i la mātou vā mo mātou teitai. Te vā mo mātou mātua. O au auna. Wha pē isi o mātou uso a tangata. A ua sili ai la mātou wati ae le olo i le mātou vā lilo lea ma la ua fio le ali. Ua ngā salalo atunuu. Mai lava i ona taitai. Se ia o lava i a mātou whāna witi. O mātou le whamaoni a mātou ngā luenga. Ua e te tofi mātou i tiute ese e atia e ailo mātou atunuu. A ua whaapito la mātou au nanga i me manatu le tangata e manuia i ai a lava. O telefoi na mātou whaia o mea mo so mātou tau le leia. A ua le whaia mo se vi inga o la ua fio. Mātou wala au le tamalo whai. E alofa ma whamangalo mai i a te i mātou. Whamangalo lo watunuu. Mai lava i maunga te tele se i o i maunga iti. E sau ina i mātou umai le toto lo walolo mātou ori whaolo Iesu Keriso. E mātou furi tuai o mātou winga tuai. E whaasanga atu e whaia lo whinangalo. Le tuai o manuia. O lo a fia e malia e o mātou manao i me le lei malava. Whahufonga mai a le whasi fonga lo watunu le nei tai au. E fōa i mai manuia i au tangata. Whamanuia i so se tangata nuu o Samoa. I Samoa nei ma so se tuli mano le lalolangi wo atu iei le toto whaasala lau o lo mātou watunu. O lātou whaiva matiute wa e tutofi e ngārulu e. E fōa i le whamaoni o lātou loto. Anga le lei i whanau matupu langa o Samoa. Wa tele le solitu la fono o mātou vaia. O lau o fio mātou te sulu whai atu iai.
e ai aina loto o tangata uma. E o lato soifua ma mata tau I lo finangalo. E whamanuia I ta māma tina mātutua. A pēr tai o lo atunu, tai o le malo, tai o le kalesia, tai o no ma fioanga. Ia whaia o lato tiute I le alofa. Ma ia fusia lo atunu le whialo whanimoni mai la ua fio. Mātou mana tuatina umo sa moa moro lato waso whapitoa. Ia e anga lelei ma tausi ia I lato uma. Maualo lato ma losi ia u aila lato fautua. E manui ai, a inga, nuu, male atu nuu atua. Mātou mana tua I lato umo mawai whanua noanga I le nei aso. Ona o lau wala au pa ia I e pe le ma e le mafutanga. Ia wha maise ma wha mawhana lo nganga ia I lato. Mātou mana tua fo I lato o mawai mai o le tino. Ia o atu ia le mana wha malo lo la o fio. Fo ai le malosi e wha ua wai. Le whātinonga o lātou tiute ma whaiva wa e tofi I ailo lātou wola. Mātou te talo mo le file e mua o tunu umo le lalolangi. O e o whea ngai mataua, wha pēa I lātou o pōpua ngā tia o no whalawe lawe whale nā tura. Ia o atu iai o ao ma lawe aia I lātou uma. Le aluaia le tala le leile nei aso I so se whata whaitau langa. O le a fola I nā ilau fina ngalo au auna. Ia alu lava ma le mana. Ia mauani a nganga se tele mo lo ma lo e whawawau. O a mātou te talo ia. Ia o foi nā atu e whaia iai o lo lava whina ngalo. Ai aua lava ne I whaia o mātou loto. O a mātou te talo ma wala au. E ala le suafa mamalo Yesu Keriso lo mātou li mo le mātou whaola. A le manuia ma le file mua la o fiole tua le tamā. Le alofa sili eso Yesu Keriso lo mātou li whaola. Le mafutanga ma lo lava fio nganga pa iai. E tu mau mai lei o mātou lunga o manei. Tu mau I lunga o sa moa ma le lalolangi atoa. Nei se yo o le whawawau lava. Amene.